Kardom, neli kachinghon nei Karbi Anglong arat. Neli ning thelo nanglitum kadokave sitame mephun nang pusi. Kedamtang a video along pen bangso channel nanglitum subscribe pon thek apot choro parpiklo. Lapente mesen mesen a comments ketheklong pen sitame neli ning sampiklo. Lapente adhek a comment neli kepuri pen sitame penang an ke ingneklo. Athe adhek atum abangke comments nangpidun, Bikha Mahajon pen chinglit jot pu atum sitame dolo. Lapente methun pen ta chinglit jot pu comments nangpidun atum sitame do. Neliphan Salman Khan pensi chinglit pu asonte neli la-an susi si ning karong thuji. Lahai a comments ketheklong pen neli isi a incident mate isi alam ning puriletlo. Neli Hamren kedamji pu ahut neli Dongmukak along bus chonghongbom. Halaso ahut inut methang a Karbi akhei lo, alangli neliphan Assamese pensi nangkiret. Laso aphrang ta neliphan Assamese pen kaprek kaprek a Karbi atum nangkangki dolo. Bonsitame labangso arni ke alangliphan neli arjudetlo. Neli ta Karbi lo. Nangli neliphan kopi akhei si nangtinlo pusi neli arjulo. Alangli abang pulo, Tebok Terai Adivasi si nangtin pulo. Amatsi neli ta alomso apor ke ning oijinlo, bonsitame neli ning oi verve athe neli ahokpet Karbi pina ke. To, ilitum apor abang ilitum panhok re nangnelo, pini a topic si ilitum chethan nam sinang. Nanglitum pen pini puthot kechetong thulong pon neli ning arong parpiklo. Chethan namde aphrang aphrang nanglitum jongsi bangso channel along akimi lang pulo tangte nanglitum kanghon pen nanglitum subscribe ik vek tha, lapente ke subscribe tang, lapente kaike neli video nangkelang ver atum aphan sitame puthot akero pi parpiklo. Aphrangsi neli kai atomo asapso nanglitum pen chethan pon ingtung. Neli mahang kethek lake cholong junlong ahem lo. Bonsitame akesar abang mate neli po abang keso pen ajoine, keso pangji loksi ningkan isi chok kai. Laso pen ajoksi nelitum longle phelang do-an sitame nelitum chejorlaplo mate bonthok chepilaplo. Lasi soksang sitame nelitum hem avedetlo. Lapente neli hem sitame kirupo pu angdeng ansi dolo. Arve janglote neli hem arve kili nelitum chamlaplap ajo mek kejang sita. Soksang kave pen ajoine si nelitum kecho kejunji aphanta kesung dolo. Bonsitame neli pai abang, alangli hem abonghom angkor, abonghom adhe, lahai pensi alangli adon adon cholar damji. Lapusi nelitum chepangreng bomlo halabangso un ahut. Non alom kali. Donrap atum sitame nangrapdun ingtungpik tahai ji mene. Bonsitame alanglitum sitame amethang methang a problem akesung dokok pen ajoksi alanglitum sitame nangrapdun thekthedetlo tahai mene. Sita neli lo kecharli abangke o-e. Neli school dunbom un ahut tangka maha nangkerapdunji abangke heloving alam lo. Lam pen ning nangkepathedunji abang anta ave. Ning nangkepathedunji abangke aphi alam lo, nang ingkidet dat na pu kaphere atum sitame do. Duk thu-ongte monit atum angbong lason titi do tahaiji, athe alanglitum matha tahaiji nangchohangdet na pu. School along ke neli dunbomlo, lapente hadak academic a knowledge ke hadak nangpiponbomlo. Bonsitame hadak nangkethan nangkimum mate kesung keboi ahut ning nangpathe abangke avedet asonsi neli theklong. Lasi penang an aningkan ke neli knowledge abangke ebengvet asonsi neli thekdamlonglo. Aphi neli degree charlibom ahutlo, no. Lapente labangso degree charlibom un ahut phone sitame nangklanglo, lapente phone along theklonglo. Books can be your best friend. Laso apotsi neli eson sonni akitap keporhi pangchenglo. Lapente ahoklo neli chinidamlo. Ilitum kaprek kaprek alo athui kecharli pen ilitum penang an agyan longdam un. Ilitum school along a books ke ahoklo ilitum charlivek nangpo, bonsitame ilitum kaprek kaprek akethek kere keplang kephi atum ketok akitap sitame ilitum charlivek nangji mate chinidam nangji. Ilitum lahai alo athui keporhi lake ilitum hala arleng kethe mate hala kethek kere atum pen kachingki atenglo. Alanglitum ilitum aphan nangkethan nangkepare atenglo. Non ke ilitum kadokave sitame busy lo. Lapente ilitum nonsi school dun helang, nonsi ke along kaprek damsi ilitum charlidam helang pu abangke ilitum apor avedet tahaiji. Lasi neli thekthedet sitame apor dodo ahut neli video selamsi upload ponpo pusi neli mathalo. Lasi kechokche kelele do tahaiji, nanglitum le neliphan nangpakeng ponbomoi labangke. Si korte pen ingjir, ilitum pini kechethan namji thihek pen labangso kitap pensi neli thanponpo ho. As a Man Thinketh, labangso alo athui ketok lake James Allen si tokponlo. Sandeep Maheshwari sitame bangso alo athui charlite mesenji pusi alangli sitame ningje. Athepi pen ilitum chethan namlo tangte, labangso kitap along ketok lasonlo, ilitum kopima kematha laso atengsi ilitum athe longpo. Ilitum jongsi akemesen ason mathalo tangte ilitum aphan akemesen ason ilitum aphan nangpipo mate ilitum longpo. Lapente ilitum jongsi akehingno ason mathaver pulo tangte ilitum along akehingno asonsi vangpo mate akehingno asonsi ilitum longpo. Lasi labangso kitap along pachinilo ilitum akematha ko-an ajakong thema pu. Ilitum chethan nam sinang, labangso alo athui along James Allen pulo, ilitum kematha chere pame nangji. Athe ilitum kematha pensi ilitum ingho pen pabarji. Lapen ilitum keningje alam ingho pen kepabar alam ilitum chere pame nangji. Athe labangso ingho pen kepabar atengsi ilitum asai mate akam sitame klemji. Lapen ilitum keklem asai ilitum chere pame nangji. Athe labangso keklem akam pensi ilitum a-ot adur cheman unji. Ilitum e-ot adur chelang pame nangji. Athe labangso a-ot adur pensi ilitum a-character mesen ma hingno ma cheman unji. Athe e-character henlo ilitum akai atovar nangpaklangji. Ilitum success ji, failure ji, lake ilitum a-character arideng si do. Thought and Character a-chapter along pulo, inut amonit kosonsi kematha ma laso atengsi alangli manpo pusi bangso a-chapter along toklo. Rat aphan kepajoike pen pachiniji aphan alangli isi pangbardamlo. Achili mate amu pensi amek vangsi arong chemanji. Lason thakthaksi ilitum a-action mate ilitum asai keklem an lake ilitum kematha achili pensi ilitum planglo. Lasi James Allen abang pulo, ilitum ning ke-oi, ning keduk, ning karong, lahai kadokave ke ilitum kematha mate ilitum a-thoughts athelo pusi pulo. Ilitum kematha pensi chemanlo pusi alangli pulo. Lasi athe hodak punon, thordak punon, dok-o punon lake ilitum kopima ke-e laso atengsi ilitum longpo. Lason thakthaksi ilitum kopima kematha laso atengsi ilitum a-result mate ilitum athe longpo. Ilitum jongsi kaike negative minded mate ilitum akehingno ason loksi mathaverlo pulo tangte ilitum keklemji sitame akehingno si klempo. Lapente ilitum anongnam kelongji sitame akehingno si longpo. Bonsitame ilitum a-thinking, ilitum akematha abang kaike sitame positive mate akeme saide pulo tangte ilitum athe mate ilitum anongnam lake ilitum mesensi longpo pusi dak pachiniponlo. Elong a-chapter along toklo, "We are where we are based on our thoughts and actions." Mate ilitum koso angdeng anmak non kedo, plang-o non, duk-o non lake ilitum kematha athelo pusi alangli pachinilo. Alangli puthulo, bangso abang arpum lake ili kematha, ilitum a-mind asakor pusi pulo. Lasi alangli pulo ilitum e-mind aphan sitame ilitum control thek nangji. Elong adim toklo, "Your mind determine your health." Lasi ilitum e-mind, ilitum akematha si e-ok epran ta lasonsi chemanji pulo. Alangli dak tokdamlo, ilitum keso aphan jongsi ilitum phere-olo pulo tangte, kaike sitame ilitum doubt lapen fear kephere ilitum dolo pulo tangte, ilitum keso sitame kelong joikeji. Lasi ilitum doubt and fear aphan ilitum kekhang kenangsot. Doubt kahonthe, fear kaphere. Labangso ason pen sitame ilitum chepajok nangji pusi alangli toklo. The third factor in achievement, labangso along alangli toklo. Achievement mate kelongtang lapente kelongle, laso hini ason ilitum along kevang lake ilitum akematha pensi vanglo pusi pulo. Nanglitum isi asar lamthe arjulongpon thaipo. Whether you think you can't or you cannot, both ways you are right. Nangli kematha un punon, un-e punon, la lata ahoklo, mate la lata choklo. Athe ilitum jongsi kematha un-e pulo tangte ilitum un-elo. Ilitum jongsi kematha un pulo tangte ilitum unpo. Visions and Ideals, labangso chapter along alangli tokponlo, ilitum emang sitame heman nangji. Hala mek kejang ahut amang abang kali, ilitum akemang abang, ilitum halabangso emang sitame heman nangji, ilitum ison abang kelongji aphan. Athe lasi ilitum aphan reality mate ahokpet kepachemanji aphan achililo pusi alangli pulo. Dak ketok do puthot ilitum chethan nam thusinang, mind is like a garden. Ilitum a-mind mane ilitum akematha lake isi garden asonlo. Mate isi biri asonlo. Ilitum han abiri pen pangbar damsinang. Alangli pulo, bangso a-garden ahan abiri along jongsi ilitum mesen mesen ason elo pulo tangte, ilitum aphan mesen mesen athe nangpipo. Ilitum mesen mesen amir elo pulo tangte, ilitum aphan mesen mesen amir apu nangpipo lapen adim sitame nempru plungpo. Bonsitame ilitum la napa meme pulo tangte ladak habit abap hadak vangpo, arong nangthe nangdingpo, lapente hadak bikhar arong ta dothaipo, ingsu arong ta dothaipo pusi alangli pulo. Lason thakthaksi ilitum akematha ta lasonlo. Ilitum jongsi mesen mesen ilitum matha verve, matha ponpe pulo tangte labangso akematha along ke aketer akehingno dopikpo. Lapente puthot pangbar thulo ilitum hala han kecho-e adim ilitum kaike karlu voi ason akehingno kenangne ason ilitum kevar phit ason, ilitum akematha along sitame akehingno ason do pulo tangte ilitum kevar nangji kenangsot. Akehingno an mate negative thoughts an ke ilitum var nangji. Good cannot produce evil. Akeme ason akehingno athe pathethe. Ilitum pangbar damsi nang, ilitum jongsi tharve amu elo pulo tangte, tharve arongsi amek vangvekpo lapen arong the dingvekpo. Ilitum tharve amu e amat lapunat lisu arong vangrong pu ilitum cheman un-e. Lason thakthaksi ilitum jongsi akeme loksi ilitum mathalo pulo tangte ilitum akeklemji sitame akeme asonsi klempo. Lapente anong nam lapente athe kelongji ta ilitum mesen athesi longpo. Laso apotsi ilitum kaike sitame positive thoughts mate akeme ason loksi matha nangji. Ilitum theklongji adhek atum ke success dolo, adhek atum ke failure dolo. Labangso inut abang kopi apotsi success detlo? Alangli bihek pusitame alangli kaike sitame kematha positive, akeme loksi kematha apotsi alangli mesen ason alangli athe longlo. Bonsitame hala failure abang kopi apotlo, failure nangkok ke thang amu vangvedet mate akhengno loksi alangli keklem kopi apotlo, alangli kematha bihek pusitame alangli kematha hingno dak apotsi alangli anong nam akhengno si longronglo. Ilitum monit atum kematha dam kaike sitame negative dokok atum pulo tangte alanglitum hingno dak ason sitame keklem dokokji. Murder case, rape case, lapente kaprek kaprek akhengno ason klanglo. Kopi apotlo pulo tangte alanglitum bangso kematha along akhengno achilisi rik ronglo. Labangso amu achi-o-et pusitame thepon chet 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 chetpo, bahari akhengno ason cheplangdetpo. Lasi ilitum kopima kematha lake ilitum chere pame nangji. Athe labangso kematha isi kechokche pensi ilitum akai hingno dak tahai. Lapente nanglitum kopilo kematha, nanglitum comments pi-ik tha. Ilitum bangphan kematha akehingno ason. Ilitum bangphan kelang un-e, bangphan kelang selet. Lahai kopine ilitum akai along ale doji ma? Neli jongjong kematha, labangso kitab along tokte bonsitame neli jongjong kematha. Bangphan kelang un-e, bangphan kelang selet. Lake bangphan kethang akesung phophe. Lake emethang a-mind a-garden mate ilitum amir abiri kepater chotlo. Ilitum akematha lake kepater chotlo. Ilitum kematha jongsi terlo pulo tangte a-result ke kopilo ilitum chethan-elo. Ilitum jongsi kematha jongsi keter dolo pulo tangte ilitum anong nam ke akhengno si longpo. Si bang keplang kephi atum aphan sitame ilitum kelang selet abang ke nangne. Ilitum alanglitum along pen kopisi charli dam unji ma pusi alanglitum alongsi chingki chethan chepamesensi charli do nangji. Non abang ke penang an ilitum thekdam longlo, mane jongsi keplang kephi kethek kere chemanlo pulo tangte kelangdun un-e atum sitame dokok titi. Hala kelangdun un-e atum abang ke lake amethang ali kechepavelo. Athe mane alanglitum akematha along aketer ason kebilo lake. Alanglitum akai lake success un-e. Lasi ilitum kematha abang ilitum chepaprek thek nangji. Ilitum jongsi kematha chepaprek theklo pulo tangte ilitum keklem sitame mesen asonsi ilitum klemponpo. Lapente labangso mesen asai keklem alongsi ilitum success sitame ilitum longpo. Lasi ilitum kematha lake kechere vek nangji ason. Kopisi matha nangji ma, kopisi matha nangne ma, la nanglitum ingvai pamesi kematha ta matha nangji. Ilitum akehingno achili abang asap ta ilitum regretted nangji. Rik pulo tangte ilitum bangso pen ajoksi ilitum hingno dak action sitame klempo, lapente bangphan sitame langseletpo, maya lopo, murder po, prekjam prekjam akehingno bangphan klempo. Lapente adhek a-point ilitum thihek hek pen ilitum chethan damsi nang, you are the master of your fate. Ilitum pima chemanji ilitum iridengsi dolo. You are what you think. Nangli kopima kematha lasi nangli chemanpo. Lasi ning thelo ilitum kadokave sitame ilitum charlipo pusi, ilitum kaike sitame positive pen dopo pusi, bangso a-video a-value dolo pusi neli mathalo. Lapente ilitum positive mental attitude ilitum chibi nang, lapente ilitum aphan mesen asonsi ilitum aphan ephrang nanghongdinglo pu ilitum ning chepathe nang. Lapente nanglitum aphan chiningrilo, nanglitum jongsi bangso a-video mesen a-message dolo pulo tangte nanglitum likes pi-ik vek tha. Lapente comments sitame pi-ik tha. Bonsitame hingno pulo tangte nanglitum likes abang ke pi-ik deri. Lapente comments sitame pi-ik deri. Athe mane lake nanglitum a-likes lapen a-comments lake ador sukpik ason. Nanglitum jongsi hingno dak ason aphan jongsi likes pidundetlo pulo tangte nanglitum akehingno ason kepaklemji aphan aning paparungdun ronglo lake. Lapente comments sitame lasonthotlo. Lasi hingno daklo pulo tangte nanglitum likes ke pi-ik ri, mesen pu alongsi nanglitum likes mate comments sitame pi-ik chot nangji. Society pen isi accept un-e hoi ahormulo pulo tangte nanglitum likes abang ke pi-ikdun nangne. Isi alamlo, mane okorjang cigarette mongphoi paklanglo pulo tangte nanglitum alanglitum aphan likes abang ke pi-ikdun deri. Athe alanglitum a-image lake alanglitum hingno dak paklangpon. Nanglitum jongsi alanglitum aphan likes pidunlo pulo tangte la-an susi alanglitum lason asai alanglitum paklangpon bompo. Lasi nanglitum a-likes lapen comments si chinghon pame nangji. Si pini a-video abang ilitum pu-an le ingtonpon kok nang. Nanglitum aphan cheropiklo, nanglitum ador keso nai ason lake apor nangpipon thekpot. Kecheng pen kejut an sitame nanglitum langlo pusi neli ta ning thelo. Lasi puthot chetong thunang kaprek a-video along, dome thakme, kardom.